Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat channel Indahnya Berbagi. Semoga semuanya dalam keadaan sehat walafiat dan selalu diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, teman-teman, pada sesi kali ini saya sudah siapkan satu kemasan kecap ya. Ini bisa kecap apa saja. Dan ini ada beberapa buah dari jeruk nipis. Dan di video ini, pada sesi kali ini saya akan berbagi dan sekaligus membuat tips cara untuk menyembuhkan batuk yang membandel, batuk gatal, dan gangguan pernapasan. Nah, ini adalah jeruk nipis ya yang sudah saya petik di depan halaman. Dan nama Latin dari jeruk nipis ini yaitu Citrus aurantifolia. Nah, ini sangat bagus ya untuk pengobatan batuk, mengobati batuk. Dan tanpa terlalu lama, langsung saja kita mulai tutorialnya dan simak video ini sampai selesai. Dan jangan lupa like dan subscribe, oke? Baik teman-teman, langsung saja saya akan mulai tutorial simpel dan sederhana ini. Ini saya ambil satu buah jeruk nipis, lalu kita belah dua seperti ini. Jadi untuk sekali pemakaian ini cukup satu buah saja. Namun jika buahnya kecil bisa menggunakan dua ya. Setelah dibelah, kita peras, ambil air dari jeruk nipis ini. Dan ini bisa langsung teman-teman buktikan dan praktekkan, rasakan khasiat yang dahsyat untuk pengobatan batuk yang membandel, yang terasa gatal di tenggorokan teman-teman. Jadi gejala dari batuk ini bisa dari virus atau bakteri serta reaksi alergi. Dan tubuh bekerja untuk mengeluarkan virus dan alergi dari paru-paru teman-teman. Nah, ini sudah cukup ya segini. Lalu kita tuangkan kecap ya, kecap manis. Ini bisa merek apa saja. Jadi kecap ini hanya berperan sebagai pengubah rasa ya. Jadi rasanya tidak terlalu masam. Nah, setelah kita masukkan kecapnya, lalu kita aduk seperti ini. Kita aduk sekitar 1 atau 2 menit ya, sampai menyatu kecap dan air perasan jeruk nipis ini. Dan ini sudah selesai teman-teman, langsung bisa kita minum. Nah, untuk pengobatan batuk yang bandel dan berkepanjangan, teman-teman bisa coba cara ini dengan mengkonsumsi 2-3 kali sehari. Oke, ini sudah selesai. Semoga bermanfaat.